da şöyle bir durumdur. Türk halkı komple yani bizi tanıyor. 76 milyon insan. Biz depremden beri İşkur bünyesinde her sene 6-7 ay çalıştırılarak çalışıyorduk. Sürekli hükümetle görüştüğümüzde sizi biz almışız, biz güçlü bir hükümetiz, siz çıkarmayacağız. Seçimden önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Van'a geldiğinde bölgenin vekili AK Parti Burhan Kayatürk milletvekili eşliğinde Cumhurbaşkanımızla görüştük. Mağduriyetimizi hem Burhan Kayatürk anlattı hem de bizzat bizden dinledi. Çaresiz, mağdur, evimize ekmek götüremeyen gidecek bir kapımızın olmadığını söylemiştik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan mağduriyetimizi dinledikten sonra bize söz verdi. Siz çıkarılmayacaksınız, her sene çalışıp çocuğunuza ekmek götüreceksiniz. Çünkü biz öyle talep etmiştik. Canlı yayında da 2 sefer Burhan Kayatürk Van TV'de bu açıklamayı yaptı. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşülmüş, onların işi tamamdır. Sonrasında Başbakan'la görüştük, öncesinde Başbakan Yardımcısıyla görüştük. Defalarca gidip Ankara'da bakanla görüştük. Yani Ankara'da sorun yok. Ankara'da mağduriyetimizi söylediğimiz zaman dinleyip bize hak veriyorlar. Vatandaş olarak, mağdur olarak bize kalıcılık sözü veriyorlar. Ama bu söz nerede? Yani bu bize verilen sözün cevabı nerede? Eğer ki Sayın Cumhurbaşkanımız bize söz verdiyse, Başbakan bize söz verdiyse, elimizde deliller var, tespitler var, şahitler var, ispatlar var. Ama şu an seçimden sonra dışarıya atıldık. Hala da dışarıdayız. Bize hiçbir hak tanımıyorlar. Yani kimse sahip çıkmıyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın sözüne inanıyoruz, Başbakanımızın sözüne inanıyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın sözünü yerine getirmek için, o sözü görmek için bütün imkanımızı kullanacağız. Olmazsa bu mağdur kardeşlerimizle beraber bir daha Ankara'ya yürüyeceğiz. Çünkü şakası olmayan ülkemizin en büyük adamı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bize bu sözü vermişti. Bu sözün cevabı neredeydi göremiyoruz. Yaptık. Seçimden sonra Ramazan ayında bir 15-16 gün Ankara'daydım. Ben 4 sefer Başbakanımızla görüştüm. Durumu izah ettim. Bize verdiği sözü hatırlatmaya çalıştım. Gerçekten de yani diyor size verdiğimiz sözümüz var. Doğrudur. Çalışma Bakanlığı'na özel kalemine talimat verdi, iletildi. En son bana Sayın Başbakanımızın sözü buydu. Arkadaşlar sizin işiniz tamamdır, gidebilirsiniz. Görüşmüşüz, işiniz tamamdır. Ama Van'a gelince bölgedeki milletvekili veya il başkanıyla görüştüğümüzde öyle bir şey bize olmadığını söylüyorlar. Çünkü gerçekten de Cumhurbaşkanımız şahittir. Başbakanımız şahittir. Bu konuya hakimdir, biliyorlar, bize söz vermişler. Sözlerine inanıyoruz ama neden dışarıdayız? Bunu merak ediyorum. Bu insanlarımız, bu kardeşlerimiz bunu merak ediyor. Eğer ki bu sözün cevabını görmeyene kadar, sözün cevabını almayana kadar kaybedecek hiçbir şeyimiz yoktur. Olacaklarda da biz değil, bölgedeki vekil ve teşkilatı sorumludur. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü kimse dikkate almıyor. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekten de şakası olmayan bir insandır. Ki yani mağduriyetimizi böyle 10 dakika kadar dinledi. Hatta o zaman da Burhan Kayatürk sorduğunda şöyle dedi Burhan Kayatürk'e, mübarek dedi, kapı dışında bana söylüyorsun, içeride söylesene. Bana çabuk dedi, oradaki özel kalemine, personellerine dedi, bana Faruk Çelik'i bağlayın. Şansımıza o zaman da Faruk Çelik canlı yayındaydı. Orada bölgemizin Van valisine talimat verdi. Burhan Kayatürk'e talimat verdi ve sonrasında Burhan Kayatürk Van TV'de bir yüz yüze programında bir de seçime özel bir programda Yılmaz Bey sorduğunda bu sözün olduğunu söylemişti. Hatta deliller de tespitler de elimizdedir. Cumhurbaşkanı bize söz verdi ama işimiz nerede? Sözü nerede? Yani sözüne inanıyoruz, eyvallah.
Ama niye dışarıdayız? Niye çocuğumuza ekmek götüremiyoruz? Bunu merak ediyoruz. Çaresiziz. Ekmeğimizi almak için, bu sözün cevabını almak için bütün imkanımızı kullanacağız. Yalnız mağduriyetimizden dolayı eğer bir şey yapılırsa, cana kast edilirse, yanlış bir şey yapılırsa olacaklarda biz değil, Van'daki teşkilatı sorumludur. Teşekkür ediyorum.